tahu hidupnya akan berubah. Bukan karena ia harus tinggal dekat kuburan, tapi karena sejak hari pertama ia melihatnya. Gadis kecil dengan kulit merah seperti bara, rambut hitam mengombak seperti malam, dan gaun putih yang koyak di ujung. Ia tersenyum, berdiri tepat di bawah pohon beringin besar di ujung pemakaman. "Namaku Lila," katanya. Suaranya lembut, seperti nyanyian anak-anak. Dan sejak itu Raka punya teman baru. Setiap sore, Raka menyelinap ke belakang pagar makam. Mereka bermain petak umpet, duduk di batu nisan, dan kadang berbaring di tanah menatap langit. Tapi setiap kali Raka bercerita pada orang tuanya, jawabannya sama. Jangan mengada-ada. Tidak ada anak perempuan di sana. Itu tempat orang mati, Raka. Tapi Lila nyata. Ia tertawa, bicara, dan kadang marah jika Raka pulang terlalu cepat. Aku masih kecil. Aku cuma... Suatu hari, Lila menggandeng tangan Raka. "Jemarinya dingin, kaku. Aku mau tunjukkan rumahku," katanya. Ia membawanya ke ujung pemakaman, ke sebuah sumur batu yang tertutup ilalang. Di sana Lila menunjuk ke bawah dan berbisik, "Aku dulu tinggal di situ, tapi aku tidak bisa pulang." Atas nisan. Raka menatap sumur itu. Ada rasa dingin merayap ke tengkuknya. Lalu Lila menghilang dalam kabut. Malamnya Raka bermimpi. Ia berada di dalam sumur gelap, dan dari bawah suara Lila berbisik, "Temani aku sudah terlalu lama sendiri." Ia terbangun dengan telapak tangan penuh lumpur. Hari-hari berikutnya, Raka mulai menyelidiki. Ia bertanya pada Pak Lurah tua, menggali cerita lama. Dan akhirnya, ia menemukan nisan berlumut di pojok makam. Lila Arwenda meninggal 1923, tewas di sumur pemakaman. Gadis kecil yang sama, gaun putih, rambut hitam. Tapi bagaimana mungkin? Sejak 1923, setiap beberapa dekade selalu ada anak yang hilang di sekitar sumur itu dan tidak pernah ditemukan. Apakah jahat? Hanya yang Tahun ini hanya Raka yang datang. Raka kembali ke sumur, kali ini dengan tali dan senter. Ia tahu ini bukan main-main, ia harus menolongnya. Menuruni sumur itu, ia melihat dinding yang licin, dan di dasar sumur, tulang belulang mungil berselimut sisa gaun putih. Hatinya tercekat. Ia mengangkatnya ke atas, membungkus dengan kain, lalu menguburkannya di dekat pohon beringin. Ia menaruh bunga liar dan berdoa pelan tulus, "Semoga kau tenang, Lila." Sejak malam itu, Lila tak pernah muncul lagi. Tapi Raka tahu, ia tidak sendiri. Setiap bulan purnama, bunga segar bermekaran di atas nisan Lila, meski tak ada yang pernah menaruhnya. Dan saat angin malam berhembus lembut, kadang Raka mendengar suara kecil tertawa, sangat pelan. Seperti ucapan terima kasih dari alam yang tak bisa dilihat. Dan ia tahu, teman kecilnya akhirnya pulang. Tamat.